أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على كل حال. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Indan falle. Alhamdulillah, o da Alla tiga, o da Alla mama. Ɲaŋan halancu kamma. Ke kunnu kene xurantaxandinde ayi. A ga ɲa xarankonpo fili do me naxa, madrasan kani fili lumunun do me naxa. Na wotu gelli altimi lumu, bay lumu, a do xata junto lumu. O sokoŋeni kebe, o ni ke ɲa deberini. Ndeqi xante xa. Bawoni Allah subhanahu wa ta'ala, an ga na gode kini, a na dampi, a na ɲa nda godo ɲeri, a na ɲa tanɲere, a na ɲa komo ɲeri, a na ɲa wujunu ɲeri, a na ɲa miliyoni ɲeri, a na ɲa miliyari ɲeri, a na dampi moxo be a ga liŋa Allah subhanahu wa ta'ala da. Godu baane Alla kille, ay xo yilli funcu baane, an ga na tifi. A ga na ɲi bakka, a do ili jowar baane sugaye, a do ili funce be ga bakka kenge be ɲani. Ke ya ni Alla n kuye neqenta di. Ke ya ni o mare ɲaxaro yogoni dono, kuɲandi kitton kofu me. Ke Qur'an ŋa xisu a gebe ɲani. Na taxandi kulomunu do me naxandi. Madrasan kani kuti. Na golle ŋutu, na kini malmatundi jama. Bawoni soroku, i ku kati malmatu ɲayi. Malmatu a ga da muru sumpundo xatti maxa. Jama kite gelo ma romundi, kunga di kitton kofu me. Na ke Qur'an ŋa xisu xobo, na taxandi kulomunu do me naxandi. Ken danŋa giri baganti ŋa ni be, Alla ga na golle ke gamindi ŋa niyendi. Yeri bagi na bure be, Alla ga na bereke saga na wure ke. I sadaxa ke xa, Alla ga na a ɲa i da sadaxa ragante, Alla ga na ɲa sadaxa jariya yi. Bawona kulomunu, i gedi harfe su xara baka ke kitabe kundu. I gedi barayi su kita, ku beni gedi guden nafaxa ke golle di me xa gedi ken bara jeme kita. Ken bane fe ken toxo be ga kita baka ke kitabe noxo. Sere wo sere gedi toxo ke xe baka lomunu kuyi. Ken xa gedi baraje wo baraje kita ken noxondi. Ku soro kundo taqe worono ken baraje xayi. Serenti ken ŋa xentu maganta Allah subhanahu wa ta'ala. Ken o ni tiga, o ni mama, tigande be xempagante. Na wutu gelli debin xirsu, nan daga wara ma madrasan ka gumu, nan daga wara ma lumunun carano, nan daga wara ma lumunu a su ko fumantendi sowendi ɲaxalen koy ke golle. I sowoto golle ke, nan duguta nan duwa Omaro Mokuda, nan duguta nan duwa malmatundi jamanda, nan duguta nan duwa sompundi xatin cuku fumantonda. Ke yani harbi silami ke, an ga kebe tagana na wara dukane ke ɲanan kallinŋa. An ga fofo tagana fo bure fede, Allan kille kamma fo bure fede. Nan biran duna ke noxo fo bure fede. Xa lakin an ga kebe xa walla dukane, ke ɲanan kallenŋa. Bawo nan geri fofo de ber duna kota wer nan bakka noxo. Me ke kan wara dukane an ga na ra xeeri noxo an taxa bakka kudey kudey. Ken danŋa Alla ga na o ɲa xeeri ɲaŋanoy. Alla ga na o ɲa Alla muranoy. A ga na yampa o maxa, a ga na hinne o kara furunŋa. Malmatundi jama, o na duyi xadanŋa. I ga fi sabilillah golle kebe, Alla ga na faraxi xadanŋa arjanna. O na ti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.